Aql-aɣ di taddart n Azra, di le village Tifra, commune de Tigzirt. Nemlal-d Nna Faḍma. Azul fell-am a Nna Faḍma. Merḥba yes-wen kunwi, aslama-nwen, merḥba yes-wen a taddart-nneɣ. Ad iṛḥeb yes-m lxir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk. Kemmini, acḥal di leɛmer-im? Allah ibarek, mazal baraka. Zik ur ḥṣiɣ acḥal nesɛa leɛmer-nneɣ. Aya, maɛlic, maɛlic, mazal baraka, ncallah. 87. Amek i taddart-agi kemm tɛaceḍ deg seg wasmi telliḍ d tamecṭuḥt? Da ɛaceɣ. Dagi tɛaceḍ? Dagi ɛaceɣ. Si zik tella zeddiget akka, tecbeḥ akka si zik? Tura akk tqaɛden akka zik-nni, tqaɛd akk, tura akk bla imjamal akk, gerrzen tura. Msefhamen akk, gerrzen. Msefhamen mi ttgerrzen akka irkelli. Msefhamen akk, gerrzen, msefhamen akk. Mɛawanen irkelli. I si zik, amek llan ttidiren lɣaci dagi zik, yeɛni, acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Amek i tella tudert dagi zik? Am zik nettɛic. Nxeddem lxedma, nxeddem axxam, ad nexdem, ad nsusi, ad nebger, ad neqliɛ, ad nṛebbi, ad neẓd nneɛma, ma neẓd ad nsew. Mačči akka nettɛici. Tura yella lxir, yella rrbeḥ tura. Bṣeḥ. Mana zik-nni i yella lehna, i yella, i ferḥen medden, zhan wulawen medden. Xas akken yella lexṣaṣ. Xas akken netta nefreḥ. Xas akken yella lexṣaṣ, meɛna tella tudert. Tella tudert. Tella tudert. Tella tudert. Tura ulac leqniɛa. Tella talwit. Tella talwit. Tura ulac leqniɛa ɣer medden. Ulac leqniɛa ɣer lɛibad. Tura ur steqnaɛen ara. Wama zik-nni, zik-nni, acu, akka s-nniɣ tura. Nniɣ zik-nni, d tala i yellan. Yiwet tala, ad nessired, ad nessired, ad nečč, ad nesseww, nesteqneɛ, nessired kullec. Nniɣ tura ata acḥal n leɛwanṣer, ur kfin ara. Akka yakk annect-agi n waman yellan, ur kfin ara imdanen. Ɛla ḥsab-im, acuɣer? Ɛla ḥsab kemmini, ɛla ḥsab amek i tettwaliḍ, ayɣer yeɛni, annect-a? Tbeddel teswiɛt, ad tbeddel Rebbi s lxir d rrbeḥ. Tbeddel lḥala, tbeddel ddunit. Isufar n ddunit i ibeddlen. D awar, d awar ddunit, bien sûr, d awar. Mačči kan d ayen d-necfa, kulli xana ur tecfiɣ, tbeddel teswiɛt. Tbeddel. Tbeddel s ayen ilhan, ncallah. Ncallah. Tbeddel. Tbeddel s lxir d rrbeḥ. Lxir d rrbeḥ. Tagi, tamnaḍt n tfellaḥt, ɛla ḥsab amek i d-tban akka, neɣ? Tafellaḥt i yettwaxdamen di taddart-agi zik. Zik nxeddem tafellaḥt. D acu d lɣellat i yettilin dagi di taddart-agi? Yella kullec. Amek kullec, yeɛni? Nzerreɛ ajilban, nzerreɛ lḥemmeẓ, nzerreɛ lɛes, nzerreɛ irden, farina, timẓin, kullec, kullec deg rqab-nneɣ i d-nettawi. Ulac akka i lqut-agi tḍellaɛt. Zik imdanen n dagi ur ttruḥun ara ur ssuq, ur d-ttaɣen ara. Xas ruḥen, ulac i d-iwam tura. Zik-nni ttḥadaren, win yesɛan akufi ad t-iḥader, win yesɛan atemmuɣ i yizgaren ad t-iḥader, qqaren meɣres ay iɛeddan, qqaren atemmuɣ i meɣres, akufi i meɣres. Akufi zik-nni ad truḥeḍ ad taǧweḍ i ssuq n lɛib, xaṭer txeddmeḍ tafellaḥt. Ilaq ad tḥadreḍ lqut ad k-isuffeɣ useggas. Lmal-ik ma tesɛiḍ, ilaq ad tḥadreḍ atemmuɣ i meɣres, i cceddat ay iɛeddan, mačči am tura. Tura teqqerqer ddunit. Zik-nni tella cceddat, 15 n yum ur teffeɣ lǧar. Mačči am tura. Tbeddel teswiɛt aql-i-nneɣ. Inqel daki, tineqlin, yella lexrif daki, neɣ ulac? Yesɛu lexrif, ḥqer yemmi. Cfiɣ-d, ara nelwa akked gma ameqqran, d tiseɣlayin, ad duklen lqut, ar 35 iferrugen. 35? 35 iferrugen, Ah, iferrugen. Nelwa, iṣbeḥ am, Acu n lexrif i yettilin daki? D acu-t, nnuɛ-nni-ines, d acu-t? Yusef lqers am uɣenǧur, tella tɣanimt, tella tberkant. Azenǧar. Azenǧar. Teqqarem azenǧar? Azenǧar, ih. Azenǧar. Aberkan, ih. Zik daki, tella ɣur-wen daki, acu tettent lxalat daki di lexrif? Lxalat, acu ttakent i lxalat ad teččent zik? Mačči tura. Lweqt-nni. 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 Lweqt-agi, yebqa lexrif ur iɛeddu ssewwayen ara. Acḥal kan taḥ iweṭṭi ubdar. Ah oui. Lexrif isetten d lkermus. La, axaṭer anda nniḍen, anda di tmura akka nniḍen, lǧuhin i iqerben s adrar, lxalat ttaken-asent timenza i yettewwan. Timenza i yettewwan. Daki ahat ttaken i lxalat, amek i s-qqaren, abuɣenǧur. Ttakk, ttakk i wawal, d lxawa, illa, ay usaḍ, tawalt akk tḥanut zik-nni xaṭi. Tesɛiḍ tteffaḥt ad teččeḍ akk di taddart, tesɛiḍ aberquq ad teččeḍ akk di taddart, tesɛiḍ lqerfa ad teččeḍ akk di taddart. Ulac am tura, mačči akka i zik. Tawalt ar ssuq. Tawalt ar ssuq tura akka. Tawalt ar ssuq. Semḥ-iyi kan, lukan ad kem-steqsiɣ yiwen usteqsi, am iniɣ, lukan ad kem-ssextireɣ gar tudert n zik akked tudert n tura, dɣa kemmini i iɛicen sin lewqat-agi. Tɛiceḍ lweqt aqdim akked lweqt-agi n tura. Lukan ad kem-ssextireɣ kemmini, ampa lweqt ara textireḍ? Rebbi, ma textireḍ ar zik-nni i tella lxawa, i tella zzha, lferḥ, i yella lferḥ-is. Tura ur hemmlen akk msakit, ayen yellan drus. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ lukan ad kem-nessextir, tsemma ad textireḍ lǧil aqdim, yeɛni? Lǧil-nni n zik axir. Ah, mačči tura? Ah, lǧil-nni n zik ay axir. Acu lqum-agi ur s-tezmir, lḥal-nni n zik ur s-tezmir ara lqum-a. Lqum-agi daɣen, ula d tazmert ma hwa-yam, mačči kif kif. Ur zmiren ara, mačči kif. Ur zmiren ara. Lukan ad ɛicen am zik-nni, ur zmiren ara. Ur zmiren ara. Ur zmiren ara lqum-agi. Aywa. Lqum-nni n zik ḥal zemren ad ɛetben. Ad megrent, ad sursint, ad qeḍɛent, ala laẓ. D lqum izemren i lḥif. Ixleq-it-id Ṛebbi, yezmer i lḥif. Ma yefka-d Ṛebbi ttawil. Ha? Yefka-d Ṛebbi ttawil. Yefka-d Ṛebbi ttawil, am yeɛfu Ṛebbi. Yefka-yas tazmert. D lqum imi yefka Ṛebbi sebḥanu tazmert. Voilà. Yefka-yas Ṛebbi tazmert, yefka-yas lbaraka. Yefka-yas amek ad tqabel. Yefka-yas amek ad tqabel, annaɣ. Zik akka s lɛecṛa snin imi amecṭuḥ. Zik-nni tekker, ad tesɛuḍ mak 14 sna, 15 sna, ixxamen ulac. Acu ixxamen n Bujḍar. Ur tmuɣ truḥ msakit gganen daxel wali. Yella kra, ahat, tesɛiḍ ameslay i ɣ-t-id asefru, neɣ ur tesɛiḍ ara asefru akk deg wallaɣ-im? Yiwen usefru kan d amecṭuḥ. Ɣef lweqt-nni n zik. Awi-d asefru f lweqt-nni n zik, am yeɛfu Ṛebbi. Ad yili di lxaṭer n widak i d-ittwalin amaṭṭaf-agi, amaṭṭaf n Saɛid Tirwal, di lxaṭer n leḥbab-nneɣ s umata, awi-yaɣ-d asefru amecṭuḥ. Amek t-id kan, amek t-id, nekkini aql-i ad d-ṭṭfeɣ ciṭuḥ taddart-agi, siɣ ara d-mmektiɣ. Azul fell-ak. Aql-aɣ di lxir n zzman. Zik-nni lxir n zzman, mačči lxir n zzman. Zik-nni, akini, Dewwer-d ar daki. Zik-nni teqliɛ, akini. Aql-aɣ di lxir n zzman, zik-nni, ssaddat, nettɛebbi ssaddat, tura qqaren ulac-iten. Zik-nni qqaren, nettɛebbi ssaddat, susura, susura, neqqar la Sidi Ṛebbi. Asefru kan amecṭuḥ, a Nna Faḍma. A Nna Faḍma, asefru amecṭuḥ, wali tura ar daki. Ih, awi-d yiwen Si Mḥend U Mḥend, ad yili di lxaṭer n widak i d-ittwalin amaṭṭaf-agi Saɛid n Tirwal, di lxaṭer n leḥbab-nneɣ irkelli. Ini-as i yiwen, wa, lḥu weḥd-k, Ṛebbi ad k-isellek, Ṛebbi, xḍu-k aḥbib di lweqt-a. Mi teddiḍ d lɛebd ad k-yemlek, ad yeqqel akked yelli-k, ad yili deg tiyita. A Sidi Mḥend U Malek, ad ɛelliɣ ɣur-k, ad ṭṭemneɣ di lqum-a. Ini-as a yelli, wa berka, ini-as, lukan akka i yemlileɣ, s yugara, aqam ḥesbet yuli. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ḍalliɣ, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad jemɛeɣ, ad yenɛami. Imi d lkif i tebɛeɣ, ccrab i tebɛeɣ, leḥbab ur regglen fell-i. Tanemmirt-im a Nna Faḍma.